شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قولي أما بعد. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kita panjatkan syukur pada Allah dengan masa yang Allah berikan kepada kita, kekuatan, kesihatan. Ya, Allah telah pilih kita dalam satu majlis ilmu, ya, yang mana majlis ilmu ini yang dimuliakan oleh para malaikat, majlis yang diberkati bila mana ada di dalamnya yang menyebut kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita akan sambung dalam pengajian kita Fiqhul Manhaji, fiqh yang tersusun dalam mazhab Imam Al-Syafi'i, dalam bab kita iaitu bab solat, ya, dalam bab solat, di mana kita telah bahaskan beberapa rukun solat sebelum ini, yaitu berdiri tegak, niat, dan membaca Al-Fatihah. Jadi kita akan sambung hari ini pula tentang rukun yang ketiga. Kita tidak habis hari itu, kita sambung membaca surat Al-Fatihah. Ini adalah rukun. Jadi bila mana rukun, maksudnya dia adalah perkara wajib, mesti ada. Rukun itu mesti dibuat. Kalau tidak dibuat, tidak sahlah satu ibadat tadi. Seperti ibadat haji. Dia sudah pergi Mekah, dia sudah pergi naik haji, pergi ke Makkahul Mukarramah, Masjidil Haram, tapi dia tidak laksanakan rukun-rukun yang sepatutnya dibuat, maka dia tidak dikira melakukan ibadat haji. Walaupun dia telah pergi ke Mekah, tapi tidak lakukan rukun-rukun haji, maka dia tidak dikira menunaikan ibadat haji. Jadi begitu juga orang yang sembahyang, dia berdiri sahaja, dia ikut ruku, dia ikut sujud, dia ikut orang bagi salam, dia bagi salam juga. Imam kata Allahu Akbar, ruku, dia ruku, tapi dia tidak baca Al-Fatihah di dalamnya, maka solatnya tidak sah. Jadi mesti baca Al-Fatihah. Itu maksudnya rukun, mesti dia buat. Kalau tidak ada, maka tidak sahlah solat tadi. Ya. Itu maksud itu adalah Okey. Berkenaan tentang suratul Fatihah, ya. Jadi Fatihah ini adalah rukun yang wajib dibaca setiap dalam rakaat solat. Setiap dalam rakaat solat mesti membaca surah Al-Fatihah. Tidak kiralah solat itu fardu ataupun sembahyang sunat, dan sama ada solat itu dibaca dengan kuat secara jahar ataupun dibaca secara perlahan, secara sir, maka tetap juga difardukan, mesti wajib baca Al-Fatihah. 4 rakaat zuhur, 4 kali Al-Fatihah. Jadi satu hari ada 17 rakaat, 4, 6, 8, sudah 14 rakaat kan. 14 kali Al-Fatihah lah. Ya, mesti baca Al-Fatihah. Dan tidak kiralah terhadap makmum itu sendiri ataupun imam, ataupun dia sembahyang sendirian kah, ada imam di depan, dia makmum kah, sama ada lelaki ataupun perempuan ataupun kanak-kanak, sama ada orang itu solat ketika dia bermusafir ataupun dia memang duduk tetap di suatu kawasan bermukim, dia sembahyang berdiri kah, sembahyang duduk kah, sembahyang baring kah sekalipun, tidak sah solat orang tadi itu kalau dia tidak baca Al-Fatihah. Semua keadaan mesti baca Al-Fatihah. Ini maksudnya rukun. Tidak ada excuse dah, tidak ada alasan kalau tidak boleh baca. Dalam satu hadis, qala sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra fiha bi Fatihatil Kitab. Tidaklah dia kira sah solat orang itu bagi sesiapa yang tidak membaca Fatihatil Kitab, yaitu umul kitab Al-Fatihah, ya. Ila tujuz Dan apabila orang itu lupa untuk membaca Al-Fatihah,
maka tidak dikira solatnya. Tapi mustahil lah kalau ada orang lupa baca Al-Fatihah, ya. Jadi pentingnya untuk kita belajar membaca Al-Fatihah daripada usia kita kecil, mengaji, kita baca Al-Fatihah. Bila mana sudah kita hafal, maka kita kena perbetulkan sebutan-sebutan dia. Ya. Terutama yang ajam lah. Ajam kita ni bukan Arab, jadi kita kena ikut sebutan seperti sebutan orang Arab. Tidak boleh kita ikut sebutan slang di daerah kita masing-masing. Mesti ikut makhraj dia yang betul, barulah maksud Al-Fatihah itu akan betul. Barulah senang untuk kita hayati maksud dia dan tadabburi dia. Dikecualikan pula bagi makmum yang terlambat masuk ikut serta bersama imam ketika dalam solat berjemaah. Ya, di mana bila mana si makmum sampai imam tengah membaca surah yang mau habis sudah, ya. Faj'alhum ka'asfin ma'kul. Kita baru baca Maliki Yaumiddin. Kita baru baca, maka tidak mengapa kalau kita tidak habiskan bacaan itu tadi, cukuplah apa yang dibacakan oleh imam tadi. Jika dalam keadaan solat berjemaah, maka cukup imam yang habiskan tadi. Itu kalau kita dalam keadaan masbuk. Jadi jangan kita habiskan Al-Fatihah tadi, kita terus ikut imam. Takut kita tertinggal beberapa rukun sehingga mengeluarkan kita daripada solat berjemaah tadi. Ya. Nanti kita akan bahaskan dalam itulah perbincangan solat berjemaah, ya. Itu Al-Fatihah. Okay. Jadi sebelum baca Al-Fatihah ada beberapa perkara sunat di dalamnya. Ya, jadi kita bahaskan sekali ini adalah sunat hay'ah dia, ya. Sunat hay'ah dia kita bahaskan sekali. Kalau ikutkan dia asing-asingkan, kita terangkan dahulu rukun solat, barulah sunat hay'at dan sunat ab'ad. Tapi kita cantumkan sekali. Nah, seolah-olah kita bayangkan diri kita ini tengah sembahyang. Ya, bila mana kita dah berdiri tegak, kita ada niat dalam hati, kita terus angkat takbir, Allahu Akbar, barulah kita memulakan dengan doa iftitah. Yang ringkasnya doa iftitah itu adalah wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ada riwayat lain ada yang sebut wa ana awwalul muslimin. Jadi senangnya kita kalau dalam solat ini pikiran kita kena betulkan mindset kita, jangan kita ringkaskan solat kita. Apa yang perkara sunat tu kita masukkanlah semua. Supaya cantik ibadat kita tu. Sebab kita ni nak persembahkan kepada Allah. Supaya ibadat itu naik diterima. Tapi kalau kita mau ringkaskan lah pada al-Fatihah iftitah sunat cak tu. Tak payahlah surah yang kedua tu Al-Fatihah cak cukup. Semua dia tolak-tolak. Maksudnya kita lokek terhadap Allah. Semua kita skip. Tak payahlah ini, tak payahlah ini. Al-Fatihah tu pun yang sekejap, satu nafas. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kecuali lah kalau hujung-hujung waktu sudah nak kejar waktu, iya kan? Tapi kalau masih waktu yang lengah, masih di awal waktu, janganlah kita tolak-tolak. Kita buang sunat-sunat tadi. Kita masukkan semuanya sekali. Jadikan kebiasaan kita solat. Anggap solat itu perkara paling penting dalam hidup kita. Ya, paling penting perkara solat. Itu sunat dia tadi. Lepas baca doa iftitah, barulah kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya. Jadi kalau kita masuk tadi keadaan berjemaah, kalau imam tadi sudah baca Al-Fatihah, dalam perjalanan baca Al-Fatihah dia nak surah ihdinas siratal mustaqim, maka kita masuk sembahyang Allahu Akbar. Masa di situ kita tidak sempat lagi untuk habiskan doa iftitah, maka kita tidak perlu baca doa iftitah. Doa iftitah ini adalah paling sesuai adalah imam angkat takbir dan kita terus angkat takbir di belakang. Imam Allahu Akbar, terus makmum angkat Allahu Akbar, terus mula baca iftitah tadi. Itu keadaan yang paling sesuai. Ya, keadaan paling sesuai. Kita baca iftitah tadi. Ya, sebab bila mana
imam kalau sudah ada baca Al-Fatihah, maka makmum kena dengar bacaan imam tadi. Dalam mazhab kita kena dengar bacaan imam, Al-Fatihah dia sudah selesai, barulah kita baca Al-Fatihah sendiri di belakang. Ya, jangan serentak baca sama imam. Tidak membatalkan solat, tapi kita ikut sini mazhab Imam Syafi'i. Imam baca duluan, baru kita baca. Walaupun imam tadi itu pun sembarangan aja bacaannya, itu dia punya pasal lah, itu dia punya urusan dengan Allah. Yang penting solat kita bacaan yang betul. Okey, itu tentang iftitah. Selesai iftitah. Begitu juga iftitah tidak sesuai kalau kita masuk solat maghrib misalnya. Solat maghrib kita terlambat dalam keadaan masbuk. Imam jemaah tengah rakaat yang kedua, duduk antara dua sujud. Duduk tasyahud awal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kita pun duduk pada masa tersebut. Kita duduk ikut sekali imam ketika duduk tasyahud. Jadi bila mana kita naik rakaat yang pertama bersama imam tadi, tidak perlu kita baca iftitah lagi. Terus dengar bacaan imam. Iftitah tadi ini senang cerita apabila selepas angkat takbiratul ihram, di situ lokasi ataupun masa untuk kita baca iftitah. Jadi bangkit daripada tasyahud awal, ya, baca tahiyat awal tidak perlu. Begitu juga apabila kita masuk dalam keadaan masbuk, imam sudah tahiyat akhir, kita terus duduk. Kita tunggu dia salam, baru kita naik balik untuk mulakan rakaat yang pertama. Maka di situ juga tidak perlu baca doa iftitah, terus kepada Al-Fatihah. Ya, jadi situasi itu apabila selesai takbiratul ihram. Ya. Ada juga doa iftitah yang lain yang boleh, dia banyak riwayat ya. Kalau kita belajar fiqh sunnah dalam buku-buku ustaz tu ada di situ. Ya, ada riwayatnya subhanallahi wa bihamdika. Apa satu lagi itu doa iftitah ringkas? Terlupa Ustaz apa satu kan? Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Itu juga salah satu iftitah yang kita boleh ringkaskan. Ya. Jadi doa iftitah itu yang kita boleh guna kalau kita boleh baca kalau dalam keadaan kita tertinggal, kita terlambat masuk, ya. Dan jadi kita kena usahakan jangan baca terlalu cepat, ya. Kita baca ini kena bertertil, kena pelan-pelan. Ini solat ni kita sembahkan kepada Allah, bukan kita kasih sama cikgu kita ni, ya. Kita mesti baca betul-betul. Sebabkan kita tidak nampak Allah, maka kita baca dengan sembarangan. Baca cepat. Coba baca depan menteri datang, Menteri Malaysia datang, Sultan datang, tak kita gugup di depan tu baca. Saya mau dengar baca iftitah anda. Silakan baca iftitah di hadapan saya. Mohon sembah Patik, mohon izinkan Patik untuk membaca iftitah. Kita akan rasa hormat begitu. Kita nampak ada raja di depan. Sekarang kita baca ni raja segala raja. Itu Allah. Tapi kita tidak nampak. Tapi kita kena ada ihsan. Anta'budallaha fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yakinlah Allah itu sedang lihat kita. Ya. Kalau tidak pun kita yakin kita sedang berhadapan dengan Allah. Kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim pun kena betul-betul a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Kena tahu maksudnya juga, ya. Supaya syaitan itu lari, tidak kacau kita. Ya, syaitan sentiasa akan datang mengacau kita. Apabila azan dilakukan, dia akan lari terkentut-kentut. Dalam hadis sudah akan lari terkentut-kentut sebabkan dia dengar azan tadi. Lepas azan dia datang balik lagi mengacau orang jemaah di masjid tadi. Bila apa ni? Iqamah dilakukan, dia akan lari lagi semula. Habis iqamah dia datang lagi balik mengacau. Kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dia akan hilang. Nanti datang dia balik tu, dia akan sebut ingat itu, ingat ini. Dia akan bisik di telinga, ingat ini. Ingat kerja rumahmu, ingat kunci keretamu, ingat kau punya ini di mana hilang. Maka kita akan ingat semua dalam solat. Nah, bila mana kita tidak faham apa yang kita sebut dalam solat, tapi kalau kita faham apa yang kita sebut dalam bacaan solat, kita akan rasa menghayatinya. Berdoa akan baca kosong.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Akan jadi begitu. Jadi dalam mana kita belajar agama, kita kena paling basic sekali bagi ustaz sendiri, kita kena hafal. Sebelum kita hafal, sambil kamu baca matan-matan hadis, hafal hadis, baca terjemahan, hafal terjemahan doa iftitah, baca terjemahan doa suratul Fatihah, baca terjemahan, dihafal terjemahan zikir ketika sujud, sami Allahu liman hamidah, ketika ruku, duduk antara dua sujud, kena dihafal semua. Barulah kamu rasa diri kamu itu solat sedang berkata-kata dengan Allah. Kalau tidak, kita akan bercakap kosong, berpikir sembarangan, dia tak tahu apa yang dia sebut. Ya, itu faktor salah satu punca tidak khusyuk dalam solat. Ya, selepas baca ta'awuz, Allah berfirman dalam Al-Quran, fa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Jika hendak kamu memulakan baca Al-Quran, maka mintalah perlindungan daripada Allah. Mintalah perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Ini pun jangan dibuang ya. Bagi a'udzubillah kena sebut juga. Slow-slow saja sembahyang. Anggaplah 10 menit itu selesai. Jangan dibuang iftitah, jangan dibuang a'udzubillah terus Al-Fatihah terus ruku, terlalu ringkas. Ya. Oke, seterusnya itu perkara sunat dalam rukun yang ketiga, yaitu membaca Al-Fatihah. Ya. Dan Al-Fatihah itu juga ada syarat-syarat dia supaya sempurna. Syarat Al-Fatihah itu hendaklah apa yang kita baca kedengaran di kuping telinga kita tuh. Ya, jangan terlalu kuat saja. Sebab saya di kampung, saya imam, ada juga di belakang imam makmumnya terlalu kuat baca. Ha dia kedengaran, ain dia dengar betul. Maksudnya nanti itu boleh jadi dia tidak batal solat, tapi mengganggu ketenteraman orang lain solat. Ya, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Solat jadi imam kedua di belakang. Ya. Maka tidak boleh dia mengganggu bacaan imam, kecuali dia sebagai muballigh penyampai lafaz yang dilafazkan oleh imam. Jika pembesar suara mungkin tidak berapa kuat, ataupun boleh terhalang suara sampai kepada jemaah perempuan di belakang, jemaah muslimah, maka kita boleh ikut lafaz sebagaimana lafaz imam tadi. Dia takbir, kita takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada penyampai di belakang, tukang kopi paste dia ni. Bila sami Allahu liman hamidah, maka dia sama Rabbana walakal hamd. Itu sebagai muballigh. Itu bolehlah kita kuatkan suara kalau kita rasa suara imam itu macam tak dengar di belakang. Jadi muballigh itu walaupun kita rasa diri kita tidak dilantik, nanti kau muballigh ya kasih sampai suara. Tapi kalau kita tengah sembahyang, kita rasa imam ni macam tak kuat suaranya, kesian ibu-ibu di belakang tak dengar, maka kita boleh berteriak di situ. Kalau berteriak kan kita sambungkan dia punya suara supaya kedengaran di belakang. So ibu-ibu dia tidak nampak pergerakan kita, dia hanya mendengar suara kita sebab bertabir bertutup. Ya. Jadi Al-Fatihah tadi kena didengar dengar di telinga kita. Ya. Okey, Al-Fatihah tadi juga, dan selesai Al-Fatihah kita mengaminkan bacaan Al-Fatihah tadi. Amin. Ya, jadi bila mana baca surah Al-Fatihah, disyaratkan juga di sini jangan terus sambung kepada amin. Kita berhenti seketika satu nafas, barulah kita sebut lafaz amin. Waraddallin. Amin. Jadi imam terus tak boleh sambung. Waraddallin. Amin. Berhenti sebentar untuk bagi ruang, baru kita sebut lafaz amin tadi. Ya. Jadi amin tadi boleh kita panjangkan, boleh kita panjang, boleh juga kita ringkaskan, boleh juga amin, boleh juga amin. Cantik tadi imam kalau dia lantunkan sekali lafaz amin itu beserta bersama-sama makmum tadi. Jadi cantik irama itu amin,
dengan budak-budak berteriak lagi di belakang. Ya. Okey. Dan sunat seterusnya juga, sunat hayat dia. Setiap satu rukun kita bahaskan sekali sunat hayat dia. Tadi sebelum Fatihah, doa iftitah, baca ta'awudz, kemudian melafazkan amin. Selepas imam itu membaca Al-Fatihah, jadi lafaz amin itu tidak perlu lagi kita ikut jemaah atau apa. Solat bersendirian jika kita solat sunat ke saja kita sunat lafazkan amin. Jadi kalau tidak diaminkan tidak batal lah, ya. Namanya juga adalah sunat, ya. Tapi si eloknya di lafazlah kan. Sunat seterusnya selepas baca Al-Fatihah adalah membaca surah dan apa-apa saja surah daripada Al-Quran. Dan di sini dibahagikan surah itu ada yang dinamakan Tiwalul Mufassal, Awasitul Mufassal dan Qisarul Mufassal. Jadi Nabi SAW ketika solat subuh yang dikhabarkan oleh sahabat, kami dengar kalau Nabi solat subuh dia akan baca bermula daripada juzuk 26 surah Qaf, tak silap saya, surah Qaf sampailah pengakhiran juzuk sebelum masuk juzuk 30. Sebelum masuk juzuk 30 yaitu surah Al-Mursalat. Surah Al-Mursalat. Jadi Nabi akan baca surah panjang sepanjang subuh itu daripada juzuk 26 surah Qaf sampailah surah Al-Mursalat. Jadi itu solat subuh. Jadi panjang. Dan adapun solat maghrib Nabi akan baca surah Qisarul Mufassal. Qisarul Mufassal surah yang pendek-pendek bermula surah Ad-Duha sampailah surah An-Nas. Kita ambillah mana-mana potongan di situ kita pilih. So, waktu yang pendek ketika solat maghrib. Nah, adapun solat Isya Nabi mengambil surah pertengahan yaitu Awasitul Mufassal. Awasitul Mufassal bermula awal juzuk 30 surah Amma Yatasaalun sampailah wal laili idza yaghsha. Amma Yatasaalun sehinggalah wal laili idza yaghsha. Itu boleh dibaca ketika solat Isya. Pilihlah surah Was-Sama'i Wat-Tariq, Was-Sama'i Dzatil Buruj, Was-Sama'u Syaqqat, Sama'u Idzan Fatarat, banyaknya. Boleh ambil Abasa wa Tawalla, Wailul lil Mutaffifin, ya, Wan Nazi'ati Gharqa. Kita ambil. Jadi bacaan-bacaan apa ni Isya tadi, apa-apa surah hafalan kita praktikkan dalam bacaan solat, maka dia tidak akan lupa. Tapi kalau surah yang kita hafaz kita tidak ulang dalam solat kita, maka dia mudah untuk dilupa. Try lah. Ustaz dulu pun banyak kali hafal-hafal surah balik-balik dilupa. Kosong. Tapi kalau bila mana kita bawa dalam solat tahajud kah, solat Isya bagi imam tadi, dia boleh praktikkan surah panjang tadi. Ya. Itu disunatkan, ya, disunatkan saja. Tapi kalau mau campur-campur surah pun boleh juga. Surah subuh bawa yang pendek-pendek pun terpulang. Terpulang pada imam tadilah. Itu namanya suwaril masnunah, surah-surah yang disunatkan dibaca lepas Al-Fatihah tadilah. Okey, seterusnya dan surah itu juga disunatkan kita membacanya secara tertib. Ya, tadi kalau kita baca surah Qul huwallahu ahad, rakaat pertama Qul huwallahu ahad. Jadi rakaat kedua kita ambil yang sebelumnya pula, ikut urutan. Kita ambil Qul a'udzu birabbil falaq. Ini yang bagi ingat urutan surah lah. Tapi kalau rakaat pertama dia sudah baca Qul a'udzu birabbin nas, awal-awal sudah hujung-hujung surah. Jadi kita mau gustan ke belakang akan jadi surah apa? Akan jadi surah Al-Baqarah lah balik. Surah Alif Lam Mim. Jadi kena nih, dia sunat saja. Tapi kalau terbalik juga surahnya tidak mengapa, dia tidak termasuk perkara membatalkan solat. Tapi cantiknya kalau kita ikut sunat-sunat yang dibahaskan dalam buku fiqh kita. Ya, jadi kena diingatlah urutan surah tadi. Ya. Itu sunat. Jadi kena ingatlah, ya. Jadi kalau kita baca surah Ila fi Quraisy,
Pastikan surah sebelumnya pula kita, ya, surah selepasnya kita bawa. Oke, jangan dia mundur ke belakang lah. Dia mesti ikut urutan tadi. Oke, seterusnya juga disunatkan bagi rakaat yang pertama, surahnya lebih panjang berbanding rakaat yang kedua. Surah di rakaat yang pertama lebih panjang berbanding surah di rakaat yang kedua. Contoh sembahyang subuh, surah pertama kita ambil surah An-Naba, yaitu Amma Yatasaalun. Habis sampai ayat 30 kita ambil. Dan itu panjang, ayat itu panjang. Surah An-Naba. Jadi yang kedua kita boleh ambil surah An-Nazi'at, wan nazi'ati gharqa. Kita ambil begitu. Disunatkan, ya. Seterusnya juga, adapun kita membaca surah dalam sembahyang sunat. Nah, ini sembahyang sunat yang selalu kita skip nih, bacaan-bacaan surah nih. Tapi Rasulullah SAW walaupun sembahyang sunat, dia selalu tidak lupa untuk membaca surah-surah pendeknya. Adapun sembahyang sunat, contoh sunat ba'diyah, sunat qabliyah, seeloknya kita jaga surah-surah kita yang kita baca dalam solat tadi. Maksudnya tidaklah cukup sekadar Al-Fatihah saja. Dalam satu hadis Nabi SAW dikabarkan oleh sahabat-sahabat dia, karena Rasulullah SAW fi raka'atay sunatil fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Adapun Rasulullah SAW bila mana solat sunat sebelum subuh 2 rakaat sunat fajar, bukan sekadar baca Al-Fatihah saja, Nabi baca juga surah pendek, yaitu surah Qul ya ayyuhal kafirun dan surah Qul huwallahu ahad. Biasa solat-solat sunat ini kita skip semuanya, tak payahlah iftitah, terus Fatihah saja, tak payahlah surahnya, tasyahud saja. Itu maksudnya salah satu kita loke juga terhadap Allah. Kita terlalu singkatkan. Sedangkan sunat qabliyah dan ba'diyah itu adalah solat untuk mengcover, untuk menutupi apa-apa kecacatan solat kita yang kita lakukan. Contoh solat maghrib tadi, macam kurang khusyukan kita, ada tersilap bacaan, maka kita tutup tadi kebocoran-kebocoran yang berlaku dengan sunat ba'diyah selepasnya. Jadi jangan sunat ba'diyah itu kita ringkaskan juga. Jadi sudah yang pertama solat fardu ringkas, yang ini pun ringkas juga. Jadi macam mana dia mau menutup kesalahan-kesalahan solat fardu tadi. Yang penting ni solat ba'diyah, ya, terutama solat sunat rawatib, yaitu sebelum subuh 2 rakaat, sebelum zuhur 2 rakaat, selepas zuhur 2 rakaat, selepas maghrib dan selepas isya. Asar tidak ada. Ini yang rawatib. Yang rawatib ini maksudnya yang betul-betul dituntut, tidak pernah Rasulullah tinggalkan. Tidak pernah Rasulullah tinggalkan. Adapun yang kurang dituntut, misalnya Rasulullah menambahkan 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, jadi 4 sebelum, 4 selepas. Dan Rasulullah solat sunat sebelum asar 2 rakaat dan solat sunat sebelum maghrib 2 rakaat. Ini jarang Rasulullah lakukan. Tapi orang buat tidak salah, ada dia, ada sadaran dia. Tapi cukup kita jaga yang 5 tadi itu. 10 rakaat sunat setiap hari, kalau boleh kita jaga untuk tutup apa-apa kesalahan kita dalam solat fardu kita. Solat sunat sebelum subuh, sebelum zuhur 2, selepas zuhur 2, selepas maghrib 2, dan selepas isya 2. 10 tadi. Okey, jadi ini adalah solat sunat rawatib. Dan ke-10 solat sunat tadi paling besar pahalanya adalah sebelum subuh tadi. 2 rakaat sebelum subuh, mana pahalanya mengalahi lebih baik daripada dunia dan segala isi-isinya. Itu baru sunatnya, belum lagi solat fardu dia. Jadi sebelum kita masuk Ramadan ini, kita latihlah diri kita untuk solat-solat sunat. Ya, solat-solat sunat supaya nanti kalau kita masuk Ramadan tidak terkejut dengan solat tarawih. Sebelum ini dia tidak pernah solat tarawih. Sebelum ini dia tidak pernah solat-solat sunat, hanya wajib saja. Tiba-tiba masuk Ramadan terus khatam 8 rakaat, 20 rakaat. Maka dia selalunya orang begitu di awal-awal saja. Ujung-ujungnya dia tidak akan ikut. Macam orang ikut maraton. Besok ada pertandingan larian 10 km dianjurkan oleh datuk ini, datuk sekian. Maka yang tidak pernah ikut pun ikut sebab mau ambil medal tadi tu, ambil dia punya cop-cop tadi tu begitu. Jadi yang tidak pernah ikut pun ikut sekali. Jadi bila mana dilepaskan
Di garisan permulaan ramai berlari. Oh, ramai semua semangat. Lantas di penghujung hanya berapa orang saja yang sampai. Yang sampai itu siapa? Orang yang memang atlet. Walaupun tidak ada maraton 10 km, dia memang selalu jogging petang-petang. Memang selalu exercise ringan badan dia. Maka mudah sih dia 10 km itu kasih habiskan. Maka dia tempat pertama di sana, habis itu menyusul orang kedua, orang ketiga. Yang lain sudah tak sampai 1 km. Ada yang duduk singgah di restoran minum dulu. Ada yang mungkin naik Grab, naik taxi sampai ke sana. Sebab tak pernah ikut berjogging terus menghantam sekali 10 km. Jadi Ramadan begitulah. Tak pernah puasa sunat sepanjang setahun, tiba-tiba hantam 1 bulan, selalu dia berumut. Ais, panasnya hari ini. Bila lebih gini nih. Semua di rumutnya. Tak pernah berlapar. Nah, jadi kamu alhamdulillah memang Isnin Kamis memang amalan di sini. Madrasah hidupkan sunnah Nabi Isnin dan Kamis. Dan begitu juga solat puasa 3 hari setiap bulan, 13, 14, 15 dalam bulan Hijrah. Itu kalau boleh diamalkan alhamdulillah. 13, 14, 15 minggu depan. Minggu depan hari Jumaat, Sabtu dan Ahad, 13, 14, 15 Syaban. Kamis itu kamu puasa sunat. Besoknya kamu sambung Jumaat, Sabtu, Ahad, 3 hari, hari putih bulan purnama dalam Islam, puasa. Dan besoknya Isnin pula, sambung lagi puasa, jadi 5 hari berturut. Nah, kalau sanggup begitu kan. Tapi kalau sudah berlatih begitu, Ramadan nohal bagi kamu. Biasa sudah lebih berlapar. Jadi kalau tak pernah memang perutnya akan terkejut. Saya itu bila buka puasa hantam 1 kali berat terus. Susah dia buat tarawih. Jadi itu perlu untuk kita latih diri kita. Jadi seming sunat tadi begitulah. Biasakan seming sunat lepas maghrib, lepas isya, sebelum subuh. Nanti dia akan jadi satu kebiasaan sunat tarawih tadi. Biasa seming witir setiap hari. Nabi wasiatkan 3 kan. Puasa 3 hari setiap bulan. Seming witir dan solat sunat fajar. Solat sunat duha. Biasakan. Jadi solat sunat lain akan mudah bagi kita. Jadi kita dalam bulan Syaban ni kita latih diri kita awal-awal. Sehari sebelum sebulan sebelum Ramadan awal-awal memang. Ya. Okey, itu sunat tadi tentang bacaan-bacaan surah, ya. Lepas itu barulah kita masuk rukun yang kelima. Rukun yang kelima. Okey, tentang surah tadi kalau kita hafal cuma surah Qul Huwallahu Ahad saja, itulah kita baca. Contoh kita bagi tahu nenek-nenek kita, macam nenek ustaz sendiri dia tidak baca surah itu, siap dia hafalnya. Dulu kan kurang pendidikan. Kita suruh siap dia baca itu. Tak apa nek baca siap itu. Rakaat pertama Qul Huwallahu Ahad, kedua Qul Huwallahu Ahad, yang penting dorang sembahyang alhamdulillah. Jadi kita ajarkan dorang, jangan sukarkan dorang. Mesti surah begini nek. Mesti begini nek. Tidak aku hafal doa kunut, tapi doa kunut nek sunat saja. Jangan rumitkan dia. Ya. Baca apa yang dia mampu supaya dia solat. Kita ajarkan nenek kita, mungkin yang kurang pendidikan agama dulu kita ajarkan begitu. Sakit kakinya kita ajar dia semeng duduk bagaimana, sembahyang barik bagaimana. Ya. Jadi kalau memang itu saja dihafalnya Qul Huwallahu Ahad, Allahu Samad tidak dihafal, Qul Huwallahu Ahad saja. Cukuplah itu. Qul Huwallahu Ahad saja. Allahu Akbar terus. Yang penting aja ayat yang dibaca daripada Al-Quran tadi. Contoh Yasin saja, Yasin, Alif Lam Mim, semua itu dikira ayat. Tapi tidak mustahil itu yang kita hafal kan. Qul Huwallahu Ahad pun surah basic juga sudah tu. Asas sudah untuk kita hafal. Jadi kita yang mudah-mudah ni hafal surah-surah lain kan. Cuba hafal surah-surah yang panjang, bawa dalam surat Isya dan surat subuh. Dan surah panjang tadi tu kamu akan hafal seperti mana kamu hafal surah Li-ila fi Quraisy, Idza jaa nasrullahi wal fath. Kamu akan hafal begitu. Walaupun kamu kalau kita baca, dia tidak mungkin kita lupa. Sebab selalu kita baca. Al-Fatihah mustahil orang lupa. Jarang orang lupa lepas hari-hari. Jadi begitu je kalau kamu baca amma yatasaalun setiap subuh, tidak lupalah kamu tu bila-bila. Kebiasaan sudah di mulut. Tidak lagi ingat apanya selepasnya ke berapa sudah ni. Jadi cukuplah juzuk 30 tu kita hafal dalam bacaan, hafal dan bawa dalam bacaan solat. Kurangkan surah-surah lazim tu. Lagi anak-anak madrasah kan kamu sini tidaklah mengejar masa, ambillah Isya ambil surah juzuk 30. Siapa yang hafal juzuk 29 ambillah surah Al-Mursalat, surah Al-Insan, bawa dalam salat subuh. Biar kawan tidak puas hati di belakang kau baca saja. Buat terlalu lama. Jadi boleh praktis. Jadi cara nak mengingat hafalan bawa dalam solat. Ya. Okay, rukun yang keempat adalah rukuk. Rukun keempat adalah rukuk.
selesai kita tadi. Rukun yang ketiga tadi surat Al-Fatihah, yang keempat adalah ruku'. Ruku' ini adalah bermaksud bongkok, bengkok kita ya, bongkok. Dari segi bahasa dia adalah al-inhina yang bermaksud bengkok ataupun bongkok. Ya, dari segi syar'an dia pula membongkok, orang yang solat itu membongkokkan belakangnya sekadar yang dia mampu, sehingga luruslah dia punya belakang tadi itu. Dia sempurnakan rukuknya tadi itu. Ini bagi yang mampu ya. Ini bagi yang mampu. Jadi nenek kita yang tidak mampu, orang sakit belakang, dia rukuk sekadar yang dia mampu. Kalau tidak rata, apa boleh buat? Dah tidak rata. Yang penting dia solat. Dan syarat dia, setiap kali rukun dia ada syarat-syarat itu. Syarat-syarat tersebut untuk menyempurnakan rukun tadi. Syarat dalam ruku masih ada, dalam ruku masih ada syarat dia agar sempurnanya ruku tadi. Dalam mana kita berdiri tegak tadi, antara syaratnya adalah kepala kita tegak menghadap depan, mata kita tunduk ke bawah, bukan kepala yang tunduk ke bawah. Oke, itu syarat dia supaya sempurnanya rukun berdiri tegak tadi. Jadi untuk ruku antara syaratnya adalah kena bungkuk tunduk yang betul-betul rata, ya. Dan meletakkan kita punya jari jemari tadi di lutut, di kepala lutut tadi tu. Dan kita tolak kepala lutut tu ke belakang supaya betul-betul badan kita boleh bungkuk dan rata di belakang. Soalnya kalau kita letak satu barang ke air ke, dia tidak akan jatuh sampai tahap begitu. Ya. Jadi meletakkan meletakkan tangan tadi di bahagian kepala lutut kita tadi itu. Kepala lutut, ya. Dan mata kita melihat tempat sujud, bukannya lihat kakimu, kau punya kuku panjang, tek kaki apa semua. Kita tengok tempat sujud. Adapun perhati kaki kawan, kudis-kudisnya apa semua. Tapi kalau kamu baca, kamu hafal apa itu maksud Subhana Rabbiyal Azim, mata kita tidak akan lari ke sana kemari. Kita tahu kita tengah mengagungkan Allah, Maha Suci Allah yang Maha Agung. Wa bihamdihi, serta kepujian bagi Dia. Jadi kalau kita tidak hafal, tidak tahu maksudnya, maka akan lari-lari mata kita. Maka pentingnya setiap bacaan kena ditadabbur, kena tahu maksudnya, jadi kena hafal. Dan begitu juga dia tidak boleh melebihkan pegangan lutut tadi sehingga ke betis. Mungkin ada yang sembahyang tangan itu diseret sampai ke betis di bawah, terlalu membongkok pula, terlebih bongkok. Ya, dia tidak batal solat tapi tidak mengikuti cara solat Nabi. Ya, sebelum bab solat kita bahaskan, ikut kita punya hadis tu, sallu kama ra'aitumuni usolli. Solatlah kamu seperti mana kamu lihat aku solat. Ikut dah, jangan banyak tanya. Kalau aku solat begini, kau ikut saja. Jangan bilang di sini kaki, boleh tak kalau kecil lebih kaki? Boleh. Jadi kalau bilang di lutut lah. Sahabat lihat Nabi solat begitu. Ya. Begitu juga tidak boleh dipegang di bagian paha atas. Ya, selagi mampu sempurnakanlah. Ya. Dan dalam ruku itu kita membaca zikir dia Subhana Rabbiyal Azim, ataupun riwayat lain Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi. Jadi lafaznya juga kena betul. Seperti mana kamu jaga makhraj kamu dalam surat Al-Fatihah, maka makhraj juga dalam zikir-zikir lain kena dijaga. Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdihi. Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdihi. Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi. Itu slow sudah tu. Baca begitu dia, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal. Itu mengejar. Itu namanya mencuri dalam solat. Nabi berkata itu adalah mencuri dalam solat, menablah. Solat menablah lagi. Ya, macam orang menablah terus dalam solat. Tak sempurna bacaannya, tak sempurna rukuknya, terus naik begitu. Maka di akhirat nanti akan jadi kain lap yang dilempar di mukanya kembali, ambil balik ni. Tak aku terima. Boleh buat balik? Tak boleh. Usia dunia sudah habis. Habis tempat kita bercucuk tanam. Orang di sana tinggal terima hasil. Tiada orang mau menanam solat lagi. Ya? Jadi kena slow. Jadi kalau kau tengok imam terlalu laju tu, kadang-kadang something juga tu. Ya? Jadi kena slow lah. Kalau kita sembahyang di Arab sana tu, kadang-kadang kita rukuk lama baru dia naik.
subhana rabbiyal azim. Lama ya. Dia punya tumakninah tu terlalu lama. Ya. Okey, itu sunat dia tadi membaca. So dia punya bacaan tadi adalah sunat. Jadi kalau tidak dibaca tidaklah batal solat. Tapi tidak bermaksudlah kita tidak perlu baca. Kalau terlupa baca maka dimaafkan. Ya, tidak mengapa. Dia bukanlah termasuk rukun solat. Dia adalah sunat hay'ah. Bacaan ketika ruku. Jadi budak-budak belum lagi banyak bacaannya, belum banyak dihafal, cukup dia baca Al-Fatihah saja. Baca tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka dikira solatnya sah. Yang lain adalah sunat hayat. Penting kita tahu ni sunat hayat dan sunat abad. Bila mana kita berjemaah. Nanti perbahasan sunat berjemaah bagaimana kalau imam lupa tahiyat awal, imam ternaik rakaat yang kelima, imam terlupa kunut, imam terlupa tahiyat awal, semua kita akan bahaskan nanti. Okey, itu syarat rukuk tadi. Mata lihat tempat sujud. Selesai saja kita baca tadi dia punya zikir tadi, maka hendaklah ada tumakninah di situ. Tumakninah hendaklah berhenti seketika. Sekadar satu nafas, tarik nafas. Kita sebelum habis kita baca. Kalau Ustaz sendiri solat begitu, subhana rabbiyal azim. Tarik nafas baru naik. Ambil nafas baru naik. Kalau tidak kita sebut, habis nafas kita tidak tarik, naik lagi subhanallah liman hamidah. Macam dalam solat tarawih lah, habis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan cuma menghembus, wah benarnya laju betul. Orang mau yang solat itu tenang, dia tidak tenang mengejar dia punya 8 rakaat tadi. Wallahu a'lam diterima ataupun tidak. Imamnya pun mengejar waktu juga. Jadi janganlah samakan Ramadan kita yang tahun lalu sama Ramadan tahun ini. Kalau begitu-gitu maksudnya Ramadan kita tidak berkualiti, sama aja type-nya. Begitu mau cepat, jadi pun mau cepat juga selesai. Ya, cukup 8 kita ambil tapi yang berkualiti. Jangan 20 tapi yang terlalu laju. Jadi kita tak tahu lah sah tidak sah itu urusan Allah. Ya, Ustaz tidak cakap itu tidak sah, itu urusan Allah. Tapi hadis-hadis Nabi sudah ingatkan kita, jangan menabla dalam solat, jangan jadikan solat kamu seperti kenlap yang dilempar semula ke muka kita. Jelek itu kenlap dilempar balik tu, busuk lagi, buruk itu kenlap dibijak-bijak. Rupanya begitu solat yang tidak cantik, dilipat-lipat dia dilempar ke muka. Ya, selepas tumakninah tadi baru kita naik, kita tarik nafas sekali. Baru kita naik rukun yang kelima, yaitu apa rukun kelima tadi? I'tidal. I'tidal. Begitu juga lafaz zikir ketika rukuk tadi selain subhana rabbiyal azim ataupun subhana rabbiyal azim, kita juga boleh baca dalam satu hadis, subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Macam kita lafaz kan, subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati. Ada yang kalau kita tidak berilmu kita ikut saja. Subuhun qudusun macam akan ikut seling-seling kita. Ada budak-budak di belakang subuhun, subujud semua. Sebab mengikut-ikut, tidak tahu apa lafaz sebenarnya. Ya, jadi pentingnya ilmu itu kan. Jadi kalau tidak ada ilmu kita ikut-ikut saja. Bahkan kita malas belajar. Ya. Sahabat yang selamat kan, Allahumma shalli ala Muhammad. Belakang, itu saja. Orang sallallahu wasallam alaihi. Ya, jadi belakang. Itu apa di ujungnya? Kan? Ikutan-ikutan. Kita tidak cakap dia bodoh, tapi salahnya tidak belajar. Tadi belajar bukan mudah, ya. Macam kamu lah sekarang mengantuk di cucuk syaitan, jangan kau belajar. Biar kau bodoh sana. Begitulah orang belajar. Ya, jadi bukan kamu saja belajar, ustaz pun belajar juga. Sebelum membuat suatu apa-apa ceramah, ustaz mana dia akan buat ulang kaji dahulu, bukan yang terus bagi tahu begitu. Ya. Oke, barulah kita masuk i'tidal, rukun yang kelima. Ya, rukun kelima yaitu menegakkan badan kita semula selepas selesai rukuk tadi. Ya. Adapun lafaz sujud tadi disunatkan baca sebanyak 3 kali. Ya, sunat baca 3 kali. Tapi kalau baca sekali saja tidak mengapa. Subhana rabbiyal azim. Jika kita waktu misalnya hujung-hujung waktu sudah kan baca sekali subhana rabbiyal azim. Sama aja sujud subhana rabbiyal a'la. Cuma sekali. Tapi jangan ditinggal tumakninahnya, jangan terus bergerak. Ya, tumakninah ini adalah masuk rukun dalam mazhab kita. Kalau tertinggal maka
tidak sah solat kita. Ya. Dan i'tidal tadi kena tegakkan badan kita, dan antara syarat dalam i'tidal kena tegakkan betul-betul badan kita, dan membaca zikir ataupun tasbih dalamnya, yaitu sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah. Kita lihat bacaan tu, ejaan sami Allahu liman hamidah itu ada ha di belakang itu. Ha, tahu kan? Ha yang dari dada tu. Jadi kena bunyi. Jangan sami Allahu liman hamidah. Tidak sempurna maksudnya. Yang mesti bunyi ha ni. So dia punya tulisan asal adalah sami Allahu liman hamidahu. Ha? Sungguhnya Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya. Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya. Hamidahu itu bermaksud memujinya. Kalau hamidah sahaja kita sebut tanpa kedengaran ha dia, maka dia akan bermaksud memuji. Tergantung maksudnya. Jadi mestilah sami Allahu liman hamidah. Ya, hamidah. Saya kamu semua tahu makhraj itu. Jadi begitu juga dalam lafaz azan kan? Hayya 'alas shalah. Ha itu kedengaran. Buktikan kita tahu makhrajnya ada di situ. Ya, hayya 'alal falah. Samalah, ya. Okey, jadi artinya juga kita kena tahu Allah mendengar bagi sesiapa yang memuji. Rabbana walakal hamd. Ada dal. Rabbana walakal hamd. Ada dal. Sama juga kan dalam lafaz takbir hari raya kan? Walillahil hamd. Ada dal itu kedengaran, barulah maksudnya sempurna. Bagi Allah segala kepujian. Rabbana walakal hamd. Tuhanku, semua kepujian bagi Kau ya Allah. Tengok, kita tengah memuji Allah tu. Tapi kalau kita tidak feeling, ya Allah liman hamidah, kita tak tahu apa kita sebut, maka roh kita akan rasa solat kita kosong. Ya. Jadi selepas saja kita angkat tegak badan kita zikir tadi, dan hendaklah ada tumakninah dia, berhenti seketika. Ambil satu nafas, barulah kita turun untuk rukun yang seterusnya. Terlupa Ustaz tadi, semasa kita angkat turun kepada rukuk tadi, sunatnya juga kita melafazkan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, dan mengangkat kedua belah tangan. Ini sunatnya lah kan. Kalau kita tidak angkat tangan pun juga tidak mengapa, tapi kalau angkat lagi banyak pahalanya. Sebab apa? Sebab Nabi kita buat begitu. Kita ikutlah. Kalau bilang angkat tangan, angkat tanganlah. Angkat tangan ada dua, ada yang di bawah telinga, ada yang setentang dengan bahu. Allahu Akbar. Lafaz Allah juga kena betul kan? Alif lam lam ha. Alif itu bertemu lam, bukan bertemu waw. Bukannya Allah, tapi Allahu Akbar. Barulah cantik. Dari awal kita jaga sekecil-kecil sampai sebesar-besar solat. Habis kita Assalamualaikum warahmatullahi, selesai. Sempurna solat kita. Semua kita jaga tadi. Baru malaikat pun catat, bawa naik pergi langit. Ya. Dan juga ketika solat ketika i'tidal, zikir yang boleh kita tambah adalah Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Seorang sahabat pernah baca di belakang Nabi berkata selepas solat, Nabi tanya siapa tambah tadi tu? Baca hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Dan Nabi tidak melarangnya, Nabi mengikrarnya. Bagus bacaan itu sebab dia melihat malaikat berlumba-lumba mencatat pahala orang yang menyebut zikir tambahan tadi itu. Itu yang diakui oleh Nabi. Jadi maksudnya sekecil-kecil amalan ini banyak sebenarnya pahalanya. Boleh buat malaikat itu siapa sampai berebut-berebut menulis. Nah, apalagi kalau amalan yang besar. Tapi perkara itu kita tidak nampak. Perkara kayak itu memang Allah tidak kasih kita nampak. Supaya kita beriman. Beriman ini perkara tidak nampak. Jadi kita tambahkan. Ya. Begitu, demikian untuk perbahasan kita sehingga rukun kita yang kelima yaitu i'tidal. Masa i'tidal juga kita angkat tangan kita ya. Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd. Jadi kalau kita dalam keadaan berjemaah, imam baca sami Allahu liman hamidah. Jadi kita makmum kita baca Rabbana walakal hamdu saja. Sebut Rabbana walakal
walakal hamdu. Kita tidak ulang balik lagi sami Allahu liman hamidah. Kita sambung saja Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi. Ya. Tapi kalau mau sebut juga sami Allahu liman hamidah pun tidak mengapa. Oke, demikian saja anak-anak santri sekalian. Kita akan sambung rukun yang seterusnya. Lepas yang i'tidal itu kita akan ada kunut. Oh, ada terlupa sedikit kunut sini ya. Ya, berkenaan dengan kunut, kunut dalam ini termasuk dalam sunat ab'ad, sunat sebahagian dari dalam solat. Jadi sunat ab'ad ini yang kita masukkan dalam mazhab kita ada doa kunut yang dimasukkan dalam selepas subuh tadi, selepas i'tidal. Dan jadi ada beberapa ulama yang mensunatkan membaca doa kunut selepas subuh, ada yang tidak mensunatkan. Dia punya perbahasan dua itu saja, sama ada disunatkan ataupun tidak disunatkan, dan tidak ada yang membid'ahkan. Dia hanya disunatkan dan tidak mensunatkan. Jadi terpulang kita mau baca ataupun tidak. Tapi orang yang berilmu tadi, dia tahu yang mana dalil kuat, mana dalil tidak kuat. Bila mana dia sembahyang di tempat orang yang memang ramai bermazhab Imam Syafi'i, janganlah dia tinggalkan doa kunut dia raikanlah di belakang. Jangan dia temberang di depan orang tak kunut, dia tak kunut juga supaya orang di belakang bingung. Kenapa tak kunut imamnya? Kunutlah. Nah, kalau nak bawa kunut itu sebagai seorang-seorang ataupun jemaah yang memang faham di belakang. Jadi baca doa kunut. Jadi doa kunut bukanlah termasuk rukun solat. Bila mana dia lupa maka tidak mengapa, teruskan saja solat. Jadi kita makmum di belakang. Bila mana terlupa imam dari baca kunut, kita ikut saja imam itu terus sujud. Jangan kita baca doa kunut seorang-seorang di belakang. Sebab imam pergerakannya kita ikut. Dia ruku kita ruku, dia takbir kita takbir, dia sujud kita sujud. Jangan duluan. Dia ada kunut kita kunut di belakang. Ya. Oke, dan jadi doa kunut kita kena hafal dan kena tahu artinya. Apa doa kunut kita selama ini? Nanti cari buku-buku yang ada maksudnya. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina syarra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik, wa innahu la yadhillu man walait, wa la ya'izzu man 'adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu 'ala ma qadait, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ya, kalau kau belajar nahu, belajar saraf, kamu tukarkan saja Allahumma hdini akan jadi Allahumma hdina, daripada menukar kata ganti diri itu. Oke, dan jadi begitulah. Ya, nanti kita bahaskan bagaimana sujud sahwi apabila terlupa doa kunut dan terlupa bilangan rakaat, terlupa tahiyat awal. Kita akan bahaskan, memang tajuknya memang solat berjemaah. Perbahasan imam dan makmum. Imam yang sembarangan membaca, ya, adakah perlu kita mufaraqah ataupun tidak? Jadi kita belajar pelan-pelan. Cukup untuk hari ini 3 rukun solat. Arabnya dapat beri manfaat, dapat menjamin, menambahkan kualiti kita dalam solat. Bukan saja solat fardu tapi solat sunat. Bawa solat fardu kita punya ketenangan tu bawa dalam solat tarawih. Kita kan santai, itu benar, relax. Dan orang bagus lagi surah panjang daripada surah pendek. Surah panjang kita santai berdiri. Maksudnya dia tidak panjang betul lah. Kalau surah pendek selalu memang kamu akan kelam kabut. Kita mengejar Al-Fatihah kita surah wal asri innal insana lafi khusr. Tepat. Jadi Ustaz rasa semua orang merasa kepenatan salat tarawih kalau terlalu laju kita baca tadi. Ya. Demikian saja, kita akan sambung, mudah-mudahan bermanfaat untuk hari ini bagi diri kita. Kita tutup dengan tasbih al-kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.